Rohingya zati, añára Arkan decor basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? Rohingya baf báiyain ókkol gom asó né? Allaye bekkúnoré gom rakók, cúkuriya mor báiyain. Zibá niki KNC r dhúl foiror fua Forbis Hora Saudi Arabor mazé táki. Fura ARSA re kinné fán goródde ítara. Hotágan gom gorí amol goríyo, Rohingya baf báiyain ókkol. Íte de asé ze dun thiañ háiye, ar ze dun ítar báiyaindór diyé de kemor mazé manúic luksan goijjé, kúni goijjé, ín bekkún Forbicca goijjé dé, buijjó né? Ítar nam óiye dé, ítar baf bóle Dhúl Foir, Dhúl Foir, Dhúl Foiror fua Hol Foir íte, Forbicca óilde Hol Foir. Buzí faijjó né? Toi eçé murubbi ókkole aziya 3-4 din mula hoódde tuáñra mili zogói. Héen zeto hoiyé, añára hoódde mili kiyá nozaitám boi, etolla añára loi honó ducmoni nái. Íte koumoré, fura koumoré luksan goródde yían dahái diya foijjé dé. Toi ó báiyain, íta koumor thiañ no há bóli song goittó hoilé yían nogoré. Ek dhákottí na ek dhákottí íte feñs diyé. Toi koumor thiañ no há bóli song gorí hoói kiyá no farer? No háile íte zodi bála manúic óile, Forbicca íte zodi bála manúic óile, íte koumor thiañ no há de yían song gorí hoói kiyá no farer? Añára toó ehón fariyúm. Sátolla guruf ibá ma báiyain ókkol asé yá. Tuñí no hoó de yían song gorí hoiyé, yían hoilé aññí song gorí hoibálla toiyar así. Kiyólla? Añára koumor thiañ no dóriyo, no háiyo. Ham goijjí báiyaindór fúañti sáth di. Kintu koumor thiañ loi de añára thanathanni no gorí, kiyólla thanathanni no gorí de? Onora añárar mossús óile de honnán, nizor freedom fighter gore keéngorí baráiyum, keéngorí muúmikká loizaiyum, ar añára keéngorí nizor decór right gán añára faiyum, kintu añárattú báfana yían. Itará ó báiyain yían no, itarar mossús yían no. Itarar mossús óiye de sipuari kúlon, koumor fiçór uore bizines kúlon. Buijjó né? Íte manúic uggúa, íte munafek óigiyoi bóli hoói kilíf ekkán duñrai. Zedún manúic endilla luksán goijjé, e bekkún e Dhúl Foiror fua Hol Foir goijjé diya. Hol Foir hoilé gom gorí siní loiyé, Forbicca hoijjé íte. Toi íte koumor thiañ no háile íte song gorí hoói kiyá no farer mor báiyain ókkol? Song gorí hoói fara foribó toó. Íte song gorí hoibálla muthó razi nái. Kiyólla? Íte bicí bicí endilla koumor fiçór uottí thiañ foicá hamai félaiyé, bái bondúre yó hamai de félaiyé. Etolla ítattú song goríbolla rasta yían nái. Eçé honó murubbi ókkole yían juab de félaiyé de hoódde ar añára faisala goríbar nái. Kiyólla ítar bútore mistik asé. Mistik no táile íte hoói kiyá no farer? Toi ar ekkán hotá, guruf eçé eggúa banailé bisar goríbolla, bisar goitté ó báiyain, sóiyi bisar goitté manúic edún de no lager. Duwá tinnúa murubbi loi baade gorí fare. Itará loizai baade guruf ókkol banagói, oinno mikká loizai, héçe loizai ed gorógoi. Hotá gom gorí amol goijjó. Héçe loizai ed gorí, héçe gailor gaiththí hodún banai banai ókkol itará raké. Buijjó né? Bec kom hoilé mottor baade, tar sóiyi gán hoilé mottor kilíppin thani féle, kilíppin thani baade de asé ar hodúne galali gorí aiyé. Toi éçe zodi ó báiyain sóiyi gorí kilíp lamailé, kilíppin ó thani félailé, ar hodún galali gorói aiyé, itará toiyar gorí raikké hoilé, itará de ó báiyain koumor ham goróiya no, ei Forbicca tará inde koumor ham goróiya no ó báiyain. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, itará de koumor luksani goródde. Te tolla hoóidde, Ruáingga baf báiyain ókkol zin zin asó, iínottí itaráre gom gorí siná foribó. E Forbiccaré. gom gorí zana foribó. Íte zedún niki manúic mara faiyé, zedún manúic dóra diyé, e Forbicá íte, ítar bái Kefayetullah asé, ar uggwar nam Buhári bóli, namó ki cúndor só Buhári bóli hoó. Buijjó né? Toi ó bái, íte de asé, eçé ARSA r, fura ARSA re kinné fán gorér né? Toi bái, de asé, uggwá giyar mazé gola diyé hoçé, Nobi Sinnar eçé, ar uggwá RSO t, ar duwá fulicót tabbí. Toi sarí mikká théng diyé bái, en, íte thiañ hamar de, íte koumor ham gorédde no. Íte thiañ hamar de, Forbicá hoódde íte, íte óilde Busidongor Kenesir, Kenesir. Saudi Arobor mazé táki. E holfór ítare tuáñra gom gorí siní loiyó ó bái. Toi yián aziya ziyán niki aññí matir, yián añár bafor dinna ham no. Añár de asé nizor ham no, yián fura koumor ham de tolla dahá didde bái en ókkol. Buijjó né? Noóile ítalla aññí ek zagar uddá no, zagar uddá forok. Enda Arkanot deri, zagar uddá forok. Toi Mogor inor fúañti ham gorí edde dikkí duwa, behañsura. Tarfore hín tulí dóijjibar baade, yá sisi dóri giyé de bái en ókkol. Te etolla hoódde Ruáingga baf bái en ókkol, onorá fottí zonottí hók bone, sóiyi mazé loi zaibolla, sóiyi mazé zaibolla. Toi onorá añára de asé duk gorí di de hégin zodi na sóiyi mazé zodi fori zagói ó bái en. Toi muúmikká keéngorí boçái loi zaiba, yián ekká gorí onorá bekkúne báfiyo, buzí faijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Ruáingga baf bái en ókkol, gom asó né? Toi eçé kessú kessú ítar fúañti sáti de de dila yó manúic asé. Nái de no, ítara eçé 20-30 fuain fali raikké bóle kemor mazé. Kemor mazé 20-30 zon fuain fali raikké hoódde. Te íba age fuain Harune bicí hoitó. Buijjó né? Zibá niki Wacári fuzi Harun asé íba. Toi ar uggwá militeri re militeri hoódde. Militeri hoódde uggwá nái. Abul Bocor. Saudi Arab ottí. Toi iíne ó bái ain, e tinnúa maincé fura ARSA re kinné fán gorédde, mor bái en ókkol. Fura ARSA re kinné fán gorédde, iíne ó bái ain koumor hátile no. Ó Ruáingga baf bái en ókkol, koumor hátile no. Ítara fura ARSA re kinné fán gorédde, ítarar bútore góli niyóli sai aiccí ó bái ain. Yá zibá niki militeri hoói no zane, militeri hoó. E militeri hoó de, e Abul Bosor zai íte. Ki goré de? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. RNU Hait Astuwa Party Alliance Group or murubbi hozorot ókkol beggúnore bála rakók. Aziya Junor 21 tarik 2024. Hás goríyore añárar murubbi sáb mastor Iliyas sáb UK ttún onore aros gorá zar. Gurúp ibáttún Malaysiar Haruinna zibá asé, Haruinnare latti tinnúa mariyóre bair gorí di félo. Ite Haruinna ite ARSAr namor uore unit bañdí bañdí thiañ foicá tulí tulíyore baade fittín beggín ARSOr fuaindóre, ARSOr fuaindólla bóli hossá gorár. Ar Saudi Arobottún zibá Forbis asé, baade fittín Abul Bocor asé, Abul Bocor óilde Nosorullar cúddor bái. Maa zuda, maa duwa, baf uggúa cúddor bái. Hezbitar goitté ARSAr góre thiañ tulte ARSAr tule, baade fittín thiañgín tulí loiyóre beggún Nosorullar áta dhahaittor mazé estemal goré, horsá goré. Héndilla baade Forbis saiyó. Forbisor bái zibá niki Kefaitullah asé, Bangladecor mazé ARSOr commander. Mane, tuáñra maiyafuaindóre egeza egeza video ókkolor mazé tuáñra fúnor, Kefayatullaye dhahaiti goijjé, Kefayatullaye suri maijjé, maiyafuaindóre rep goijjé, en goijjé, en goijjé, ek eza fúnoddiya. Eçé kessú báiyainde buzé de ki, zibá niki bor Kefayatulla Nagpurar accíl, íba bóli tháre. Mogor goijjé de beggúlun ei diya, Porbissar báiye. Toi Mogor itará eçé social mediar mazé ARSAr girós boniyóre, ARSAr hesbitar gorí goríyóre thiañgín tulé, thiañgín tuliyóre uçé ARSUr fuaindóre héçe de feçá. Iín beggún dolil odde sobut loiyóre, baade fiti beggún sabit óiyoré, maincé gobá sakki di diyóre aiyér social mediar mazé onorá fúnor. Añára yó de social mediattú fúnni diya. Buijjó né? Dolil odde sobut loiyóre. Te etolla, please, meherbani goríyoré, Harunnare lati tinnúa mariyoré entú bair gorí de félo. Endilla munafek eçé añárar guruf mazé dorkar nái, zorurot nái. Allahu alam, e guruf ibár munafiki hoduggún goijjé, oddo no faira. Buijjó né? Ar fura Ruáingga zati ókkolore aros gorá zadde ki buli hoilé, Porbissa, baade fittin Abul Bocoijja, Malaysiattú Haruinna. Itará zodi ARSA namor mazé zodi hesbitar goríyoré honó thiañ foicá tulédde ói tákile tuáñra taráre thiañ foicá nodibá. Yar age zedún diyé hédun taráre fool kuñur baijja fán baijja baijjaré taráttu loi félo. Ítara tuáñra thiañ foicá beggún loiyóre uçé dhahaitore diyé dé. Yá beggún sobut ói óiyore aiccé dé yá. Hétolla, añárar murubbi mastor Iliyas sáb UK ttún onoré aros gorá zar. Ítare zodi aññí haçi didde ói tákile ekkán nacúndor óibo. Tuñí haçi do, tuñí murubbi dé hétolla buliyóre. Lati tinnúa mariyóre bair gorí dé, ek sekend foijjonto no táke mane íte eçé. Ítara ettór munafek eçé guruf ibár mazé ek sekend foijjonto no táke fán ar.